Guys, I am Dr. Vinod Pankaj Misra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So dear friends, I am here with 300 MCQs of Indian writings in English. डियर फ्रेंड्स, इसके पहले मैं 8 पार्ट तक वीडियो बना चुका हूं जिसमें क्वेश्चन नंबर 1 से 173 तक क्वेश्चन हैं. दिस इज़ द 9th पार्ट ऑफ द वीडियो. सो दीज क्वेश्चंस आर वेरी यूजफुल फॉर कम्पिटिटिव एग्जाम. तो यदि आपको इस प्रकार के क्वेश्चंस यूजफुल लगते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हों तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके. शुरू करते हैं हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 174. Which of the following novel focuses on the question of rape? Which of the following novel focuses on the question of rape? Option A, The Wandering Vine. Option B, Vice in the City. Option C, Some Inner Fury. And option D, A Time to Be Happy. A Time to Be Happy. So which one is the correct answer? The option A is the correct. Yes, we can say option A. Option A. Yes, option A, The Wandering of Vine. Option A is the correct answer. Now question number 175. Dear friends, H.A.L. Fisher wrote about this writer. This child of the green valley of Ganges has been sheer force of native genius and earned for herself the right to be enrolled in the great fellowship of English poets. Who is the poet? So dear friends, again 4 options here. Option A, Ruth Jhabwala. Option B, Nayanthara Sehgal. Option C, Sarojini Naidu. And option D, Toru Dutt. Toru Dutt. Option D is the correct answer. Yes. Option D, Toru Dutt is the correct answer. Now question number 176. In which of Anita Desai novel an insane woman kills her husband? Insane woman मतलब पागल या जो औरत थी उसने महिला अपने हस्बैंड को मारती है. तो इन विच अनीता देसाई नॉवेल एन इंसेन वुमेन किल्स हर हस्बैंड. ऑप्शन ए, वॉइस इन द सिटी. ऑप्शन बी, इन कस्टडी. Option C, Cry the Peacock. And option D, Baumgartner, Bombay. So which one is the correct answer? Option C, Cry the Peacock is the correct answer. Now question number 177. Browning, The Rings and the Books is a long poem having 21,000 lines. But Arvindo Savitri is longer. How many lines does this epic contain? यानी कि अरविंदो जी की जो सावित्री थी उसमें ज़्यादा लाइनें थी, तो कितने लाइनें थी? ऑप्शन ए 21,500 लाइन्स. ऑप्शन बी 24,000 लाइन. Option C 26,000 lines. And option D 30,000 lines. So which one is the correct answer? The correct answer is option B 24,000 lines. Question number 178. About an Indian poet writing in English, a critic, George Sampson, says that a reader of his poems would readily take them as the work of an English poet framed in the classical tradition. An Indian critic, however, feels that his poetry has no imagery or sentiment that can be termed as Indian. Who is that poet? 4 options are here. Option A, Michael Madhusudan Dutt. Option B, Ramesh Chandra Dutt. Option C, Arvindo Ghosh. And option D, Manmohan Ghosh. So
Option D, Manmohan Ghosh is the correct answer. Manmohan Ghosh, not Ghosh. 179. Who is said to be the greatest Commonwealth poet of the 19th century? Who is said to be the greatest Commonwealth poet of the 19th century? Option A, Sarojini Naidu. Option B, Rabindranath Tagore. Option C, Arvindo Ghosh. And option D, Michael Madhusudan Dutt. So which one is the correct answer? The correct answer of 179 is option C, अरविंदो घोष. अरविंदो घोष जी को ग्रेटेस्ट कॉमनवेल्थ पोएट कहा गया है. Now question number 180. Who has been described by Tagore as the inaugurator of the modern life in India? Who has been described by Tagore as the inaugurator of the modern life in India? Option A, Mahatma Gandhi. Option B, Raja Ram Mohan Rai. Option C, Bal Gangadhar Tilak. And option D, none of the above. So option B, Raja Ram Mohan Rai is the correct answer. Question number 81. The exact name is collection of poem by. The exact name is a collection of poem by option A, Nazim Ezekiel, option B, P. Lal, option C, Pritish Nandi, and option D, A.K. Ramanujan. So the exact name is a collection of poem by Nazim Ezekiel. Nazim Ezekiel is the correct answer. Dear friends, now question number 82. Who among the following is a prominent novelist as well as a poet? Who among the following is a prominent novelist as well as a poet? Option A, Jayant Mahapatra. Option B, R.K. Narayan. Option C, Shiv K. Kumar. And option D, Gib Patel. The correct answer is option C. Option C, Shiv K. Kumar is the correct answer. Cyclone in Pakistan is a poetical work of option A, Monica Burma, option B, Kamala Das, option C, Mamta Kalia, and option D, Sunita N. Joshi. सुनीत लिखा हुआ है, सुनीता एन जोशी इज द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. साइक्लोन टू द पाकिस्तान. एक था ट्रेन टू द पाकिस्तान बाय खुशवंत सिंह एंड दिस इज साइक्लोन इन पाकिस्तान by Sunita and Joshi. Raja Rao novels Comrade Kirol was first published in. Raja Rao novel Comrade Kirillov was first published in option A, Russia, option B, German, option C, French, and option D, Tamil. So which one is the correct answer of 184? The correct answer is option C, French. Now dear friends, if you listen these questions, then these questions will be in your mind for forever. Henry Louis, question number 185. Henry Louis Vivian Deroggio taught at option A, National College Calcutta, option B, Hindu College Calcutta, option C, Elphinstone College Bombay, and option D, Presidency College Calcutta. The correct answer is option B, Hindu. Option B. Option B. Yes, sorry. Option B, Hindu College Calcutta. Question number 186. अरविंदो घोष सावित्री इज एन एपिक ऑफ द. अरविंदो घोष जी का जो सावित्री था इज एन एपिक ऑफ ऑप्शन ए, सोल, ऑप्शन बी, यूनिवर्स, ऑप्शन सी, माइंड, एंड ऑप्शन डी, हेवन. So which one is the correct answer? Option A, soul is the correct answer. Soul. Now question number 187. A sheaf gleaned in French fields by Toru Dutt and Aru Dutt is collection of.
A sheep of gleaned in French fields by Toru Dutt and Aru Dutt is collection of option A 100 French poems, option B 126 French poems, option C 144 French poems, and option D 165 French poems. The correct answer is option D 165 French poems. Question number 188. Bikram Seth has written a novel in verse under the title. Bikram Seth has written a novel in verse under the title. Option A, The Golden Breath. Option B, The Golden Threshold. Option C, The Golden Gate. And option D, The Golden Bow. Which one is the correct answer? The correct answer is option C, The Golden Gate. The Golden Gate is the correct answer. Now, question number 189. Most of the novel of R.K. Narayan are set in option A, Madras, option B, Malgudi, option C, Salem, and option D, Mano Majra. So, dear friends, you have seen, आपने देखा होगा कि आर के नारायण का कोई भी नावल हो उसमें एक इमेजिनरी सिटी शहर की कल्पना की जाती है, दैट इज अ मालगुडी. So option B is the correct answer. Now, question number 190. He was the first Indian poet to have published a regular volume of English verse. He also edited an English weekly, The Hindu Intelligence. Name that poet. Option A, Michael Madhusudan Dutt. Option B, Mohan Lal. Option C, Romesh Chandra Dutt. And option D, काशी प्रसाद घोष. काशी प्रसाद घोष. So option D, काशी प्रसाद घोष is the correct answer. Question number 191. Name the poet of Kali the mother. Name the poet of Kali the mother. Option A, Swami Vivekanand. B, Subramanyam Bharati. Option C, Sri Aurobindo. And option D, Rabindranath Tagore. So option A, Swami Vivekanand is the correct answer. Now question number 192. This writer is a Sahitya Academy Award winner and he loves to write for children. Who is he? ये जो राइटर हैं साहित्य अकादमी अवार्ड के विनर हैं और बच्चों के लिए लिखना इनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था. ऑप्शन ए खुशबंद सिंह, ऑप्शन बी करतार सिंह दुग्गल, ऑप्शन सी रस्किन बॉन्ड एंड ऑप्शन डी उपमन्यु चटर्जी. So the option C, Ruskin Bond, is the correct answer. Dear friends, these questions are very useful when you appear in any competitive exam related to English. So, question number 93. In which novel of Mulk Raj Anand Gauri is a character? मुल्क राज आनंद जो हैं तो बहुत ही फेमस पोएट है जिनको साहित्य अकादमी अवार्ड के अलावा भी बहुत सारे अवार्ड मिले हैं और उनका एक वर्क था जिसमें गौरी कैरेक्टर है, तो वो कौन सा है? ऑप्शन ए, द रोड. ऑप्शन बी, द ओल्ड वुमेन एंड द काउ. ऑप्शन सी, द स्वॉर्ड एंड द सिकल. एंड ऑप्शन डी, untouchable. Untouchable. So which one is the correct answer? The correct answer is option B, the old woman and the cow. The old woman and the cow. Question number 194. Name the author who has been described by a critic as an outsider inside. Outsider inside के नाम से किसने क्रिटिक ने कहा है? ऑप्शन ए अनीता देसाई को, ऑप्शन बी सलमान रशदी, ऑप्शन सी नीरज सी चौधरी एंड ऑप्शन डी रूथ झाब बाला. रूथ झाब बाला. सो विच वन इज द करेक्ट आंसर ऑफ 194? ऑप्शन डी रूथ झाब बाला इज द करेक्ट आंसर. नाउ डियर फ्रेंड, दिस इज द सेकंड लास्ट क्वेश्चन ऑफ पार्ट 9. So if you find these questions useful to you, please
ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप चैनल के नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हों तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फॉलोइंग नॉवेल्स एक्सेप्ट वन describe the condition of Indian settled abroad. Identify the one that does not. इन 4 वर्क्स में से डिस्क्राइब द कंडीशन ऑफ इंडियंस सेटल्ड अब्रॉड, उसमें उन लोगों का वर्णन होता है जो भारत से कहीं दूर विदेश में बस जाते हैं, केवल एक को छोड़कर। वो कौन सा है? ऑप्शन ए द नो वेयर मैन, ऑप्शन बी बाय बाय ब्लैकबर्ड, ऑप्शन सी द गाइड एंड ऑप्शन डी द सरपेंट एंड द रोप। द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी द गाइड by R.K. Narayan, which got Sahitya Academy Award. So this one is the correct answer. Dear friends, this is the last question. Name the 2 prizes, one in literature and another in history, awarded to young Aurobindo when he was a student in England. तो कौन से वो 2 प्राइज थे जिनको लिटरेचर और हिस्ट्री में जो कि अरविंद जी को प्राप्त हुए? यदि आप इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। If you listen these questions, then you can learn for